Wah, bro, udah buka nih kolamnya. Iya bro, early access cuma buat member elite. Aduh, airnya keruh, tapi vibes-nya bersih. Namanya juga kolam rakyat. Tapi enak juga ya, kayak spa alami. Spa murah meriah, cuma bawa badan sama dia. Bro, itu manusia lagi rekam kita. Biasa, content hunter, kita artis dadakan. Bro,